Pat, we're live here at Champ Sports Bar, just a few blocks away from Bob Hope Airport here in Burbank. The fans just got done watching the Dodger game. Very excited about that, but they're even more excited about the Lakers and the fact that L.O., Lamar Odom, has re-signed. It's a beautiful, it really is a beautiful thing. Sounds like, to me, back-to-back, and then after that, a three-peat. Three-peat, three-peat, three-peat. Ha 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 ha